Toka po duan mane kaunti manoero ma Migori eni jatend duan buch siasa mar ODM bade kaunti ma Migori kono ero koro to singo mar biro temo mateka mar neno ni gitimo ndikruok ne oganda mathoth e duan bura noero motelo ne yiero maduong' ma higa manyien mar miyo duan bura noero bedo kod mbi motegno kendo makare ka giloso e moko kuom achiedh nade ma bende osebedo ka tungo duan buch siasa mar ODM. Jotelo go eko kotel negi kod migosi Peter Kainda ne okwayo kuku mar tend duan bura mar ODM kotel negi kod migosi Dr. Oburu Odinga mondo obi owuothe bede duan bura noero duto mar neno ni onge pogruok e paro e duan bura mano mar ODM. Kaka jotelo mago eko mag ODM e kaunti ma Migori gisingo mar biro dhi nyime temo matek mar neno ni duan bura noero obi obedo kod mbi mapek kendo bende obiro oyudo ombulu mathoth e kochopo e yiero maduong' higa manyien higa 2027. Kawa wacho ni wariwore gi chama mamoko kata wawuoyogo, ok wawacho ni wan kaka chama ok wadwa loch. Sama waikore kaka chama mondo wakaw loch, to waikore bende mar wuoyo gi chama mamoko ma ok wanyal donjo e loch kaka wan, to waikore gi chama moikore ma wanyalo riworego mondo wadonje loch. Tuko pamoja na wale wetu wenzetu ambao wote waliungana kwa kusema ya kwamba ni vizuri tuwe pamoja vyama vyote tukitengeneza serikali ya mwaka wa 2027 inayokuja. Na pia tunasema ya kwamba katika chama chetu cha ODM tunaomba tuwe na umoja na uelewano kutoka ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Tunaenda kutoka hii timu yetu yote nje kuungana na wale wenzetu ambao ni viongozi wa kutoka grassroots, kutoka kwa polling station kwa polling station, kuja kwa sub branch na kuja kwa branch. Swala letu kuu ni kwamba watu wetu wote watoke nje wajiunge na chama chetu kikuu cha ODM. Wan kaka jo Migori wabiro support gik moko duto te ma party okale kaka manyo kali Kilifina. Wan kaka jo Migori wan wamakore kendo wariwore kanyakla e party. Tunasema kwamba chama iwe na unity na umoja. Tunaomba viongozi wetu wote katika ngazi zote ili tukue na umoja, tumarishe chama yetu vile tunajua. Kwa hivyo sisi tumesema kwamba tutatoka nje, tutafanya mobilization, tutasema kwamba wale wako nje, wale wajaunga na chama, ungeni na party ya ODM. Wadwa chung motegno, kendo wadwa bedo motegno, kendo wadwa ni wawuothe e sub counties gi ka walando injili mar ODM mondo joma moko kaka winjo kiwacho ni youth wacho ni owegi oko. Wadwa wuotho pa sub county mondo walos bura, waluong nyaka youth mondo walos bura, mondo wabed kod gi piny, mondo wanyisgi ber mar party gi ber mar bede party.